ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯕꯤꯅꯤꯇꯥꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯎꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯣꯏ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯖꯔꯤ Chief Minister Yumnam Khemchana Manipurdagi Haj Chatkadabasing lamthakre DIPR Manipur Fact Check haiba Facebook page ngasi launch tawkhre Loinana Trong Laubi Thaudopu Yaningdaba Phonokduna ngasisu wakat mifam phamki Mapungayo Paulo Birasi Saudi Arabia gi Mecca da Haj Chatkadabasing Chief Minister Yumnam Khemchana ngasi Imphal Airport tagi lamthakre CM na lamthaba aduda Minister Khuraijam Loken MLA Singh Sheikh Nurul Hasan amadi K Robindro su loinaduna saruk yaki amadi Haj Chatkadabasing su tekta kaidana mai pakpa khongchat ama oinaba wish piki Panbe abadi ngasi Haj Chatkadaba miyoi sani supna taret Kolkata gi damak Imphal thadokibani Manipur State Haj Committee gi maikaidagi sahi asigi oina state asidagi punna miyoi sahum humdrama panna Haj chatli hairi Islam lining satpasingi sahi gi oina Haj chatnabagi saru ama oina chaliba sahi asigi Haj Mubarak 2026 Manipur gi oina chatkadaba miyoi sani supna taret ngasi Haj gi damak Imphal thadokre Haj Chatkadaba Jatrik Singh adu Bir Tikendraji International Imphal Airport ta Manipur State Haj Committee Department of Minority Affairs Manipur na taramna oklaba matungda Haj chatnabagi saktak pijol amadi chana thaknaba potlam sing kusinaduna taibang sembiba mapuda chatliba Jatrik Singh adu soida ngamdana yaukinaba amadi halakpa ngamnaba thongnikhi Santi leba Manipur ama korakada pepunan ingna signa ingna bogana bada mapugi bagi pugal su ni bila haina tapi ro me an punamakka haina kai pulo utso ulina haina haijin hagat sari puno Haj Chatpaduda saruk yariba Kwakta Municipal Council Ward number 7 dagi Anwar Ali na phongdokibada Islam lining chatpasingna punsida amungtang yaurabadi ishor phangbang ngamle haina thajanariba Makka da chaliba khongcha asida taibang sembiba mapuda Manipur asi hanagum leiminariba miyoi phurupsing ingna sikna leibang nungaiba kunai ama ohenbiu haina nijagani miyamna su nibiu haiki Haj Jatrik ama oiriba Kwakta Municipal Council caretaker chairperson Minarajanna phongdokibada Islam lining chatpasing yumbi mangagi manungda ama oiriba Makka Chadip Madinada taibang sembiba mapu khurumnaba chatliba sida lamdam asigi ingthaba tapthaba pinabiu aduga atai chatningba miyam su chatpa phanganbiu haina thauni jagani haiki Matamgi oina iramdamasta tholakpa thagdosingda yumpham oiraga aranba pausing miyamda sandoktuna chumna chamamna haliba asidagi ngakthoknaba DIPR Manipur Fact Check haiba Facebook page ama ngasi DIPR Auditorium Hall da launch tawkre Nitai pachu thekta laiba DIPR gi auditorium da Facebook page launch tawbaga loinana DIPR scheme singi matangda awareness program asu pangthokhi amadi scheme adugi matangda paumi singda Kupna Khangan Bagaloidana interaction program su pangthokhi ngasigi tharamaduda information and public relations IPR Government of Manipur Secretary Hungyo Worsang IAS amadi IPR Government of Manipur Director Dr. T.S. Saranjit Singha MCS na thoiba mithung singoina saruk yaki tharamaduga marilena IPR Secretary Hungyo Worsang na hai matangi sakholakpagi matugina haujikti ayamba AI siznaduna thabak kaya ama pangthokli masina maram oiraga miyana chamamna hanba situation ama hena chauthohanabagi machak ama oheli handaktasu nongna tholiba irang asiga marilena internet thinglagani haibagi matangda viral oiraktuna miyamda samamnaba ama pohanki adubu Kupna thigaluba matamdadi madu oiramde masigumba chamamnaba kaya sibu kohananaba page asi launch tawkhibani asengba asumba khudima page asigi khuthangda miyamna su khangbiba yagani maramaduna miyamna su aware oibiduna issue amabu hena chawthoknaba honaroishi phongdokhi nakalamromda
Thoram aduga marilena IPR Director Dr. T.S. Jiranjit Singha MCS na haikibada ngasi launch tawriba Facebook page asi maroina Manipurda thokpa issue singda miyamda chamam nahanba pokliba singasi ko onabagidamagta page asi hangdokibani page asi kuthangda sengba sumba khangba ngamlagani mahakna hai social media da viral chalakpa matamda cherol adu chumbra chumdabra haibagi chamamnaba koknaba public ki chamamnaba ko onaba hangdokpa page ni department ki any document tholakpada marilena ba authority singa tanaduna phajana verified tawraga page asida upload tawgani haiki amadi social media da misinformation piba miyambo lana lamjing bayaba page kaya ama leibadana tana community masel da thajanadaba kaya tholakpa sidagi ngathoknaba honasi haiki Tharamaduga Marilena Manipur State Journalist Awards Scheme da T. Ramesh Singha Additional Director IPR Manipur Working Journalist Welfare Scheme da P.I. Satyamala Devi Deputy Director DIPR Amadi Manipur Working Journalist Pension Scheme and Granting of DIPR Press Card to Journalists da N. Roshan Singha Assistant Publicity Officer Press DIPR na Hiram Singha Sigi Matangda Wangangki information situation si wala chawpo hanaba hena naba sum am cha thari ko pone ngai kan media da re na ngai na face to ngai no su kham ngai na no issue to social important right now si masi le congregation si le west community छोटा support होगा asi Facebook page ya pe DIPR na ta state na ta double block ke mayam ne have se kan khala Sinmi Singhi Numit May Day 2026 na lakpada Malangi Suri Nomli ba Sinmi Singbo Yawolo Singhi Apunba Committee Korkom na ikay kumnaba ulakli. Korkom gi Publicity Secretary ng Thorak Pacherola Manahay Matangi Matungi na potok-potok pamadi suba nombagi mawongda ahong bakaya ay koy na uba pangli aduga. Sinmi Singbo Sanjaw Paiba kaya na Sijinaning ba mawongda sijinabasu sa nabi amaw na tawkiba thawong kaya su chatharakani. Masigi mayokda malangi mapam kaya da sinmi sing yapun mo kholaw kaya thorakduna sinmi sing dama yaiparol kaya semduna hingbada khara makhaydi marek mahaw yahon ki amadi sinmi sing numit mede sigi horok phamsu oiki. Sinmi sing na puksel ting na kathok na thaw panglam drabadi malangi semit kaithel amadi sakhot pai khongjel asimak leiram loi. Sinmi sing numit asibu malangi thakta ningsing thoramoy na pangthok pa sina sinmi sing na kunay amada lawriba thawdang adu saktak libani makhoi gi phangpham thokpa sing ikai kumnaba namja namthekta amadi tungkoina chathaba yaba sinpang thausiladumak sengatpa mathau tari nakalamaramda sanjaw paiba mioi khujok kharana semit amasong lengak paiba haibasi capitalist kanglon gi di hauna sani maram aduna sanjaw paiba na khulingba kunai lona simuthatpada sinmi singi chawraba thawdang lei maning tamba mat kraba iram dam sigi pibamna asuk yamna soksin kibasi India na Manipur kanglei pakpo namlo losin kra matung da thorak pani masagi lengak amadi maning tamba semit poram yacha bagi matik ado mat krabada iram dam sigi lomi sinmi singna makalam na hingjaba ngamba haibasi oithok loi Isagi hana lejaramba ning tamba lengak pathap adu hanjindrabadi irei baki semit senga po oithokte maleng yampham kya da horakiba sinmi sing iho singna revolution gi pakholoi oina thabak tawkiba ngaktani international labor movement na masagi kudam jangdamni iramda Manipurda awa saitheng khangliba sinmi singna thawdang asi loba mathau tai sinmi singi numina lakpada sinmi singna lengak pathap ka sagonaba chanjaw paiba sing tabu yana ba lawtunaba khudimak mayek sengna khangdoktuna manaba kunai lonama sengapa mathau tarakli National struggle ga sinmi singi haibadi labor movement ka punna chaminaba mathau tai mede na lakpasida maikaya somda miyeng sakminnabagi mayol jonghalasi haina korkomgi serol asina phongdorakli Tronglaubi amadi litangi mihatpu yaning da phongdotuna tungkoiba solution ama piduna Manipurda tangdulaita ba phibam adu lehello haiba demanda Lairen Kabi gi Rural Development Club RDC complex da lambal apunbanu pilo Lairen Kabi apunbanu pilo tera ura Welfare Association lamlongai sabal mera paibi apun ballup singleima amadi Lairen Kabi apun ballup na wakat mi pham chathakre pangthoki ba wakat mi pham aduda amawawa gi president Y Kunjarani poirei leimarong general secretary TS Apabi National Research Center gi president TS Ajit Amuko gi secretary organization Laisham Krishna Chandra Core gi chairman Pulindro Konchamna
lamdamasta hauze oiriba wathok singi matangda wangang khi amadi maira paibi amana lamdamasigi miyangi mihut oiriba singna pangthokliba thabak thorangi matangda pendaba phongdoladuna wafam kaya su thamki Wakami Pamaduda RDC ki Thomi Singh Amuko Assistant Publicity Kanta Maisnam Irom Odishi Mangang Executive Amuko Amadi ex Vice President Amuko Su Yaki ni awana mateng panggadabani laitare ai yengsangadamni huji megi date 3 da haukiba irang duga mari lenana riri kemda leri baje mafam khuding da masing thingam dana leri ji kappaga lawga asi ana ye saningai letaba suningai letaba adugo mamayam do makoi sinbiu haibana te tawbiu haibana te haiba tarene haibadi akoina lawi se tadre haiba Kari no ba aikoina aikogi mapi mapada lauga jibu kari no ba Nongpo Kaksing Dalaiba the Bright Star Union Amadi Palemga Chaminariba Nongren Nongpo Kaksing Nongdam Hairok Okshu Ningthemcha Kulgi Lupsing na Sinduna Tronglao Bima Dilitan Gimihapu Yaning the Punotuna Tungkoiba solution ama Piduna Manipur Gitang Dulita Pipa Madu Pangalo Haina Waka Kongjang Sangsum Kray Ngasi Pantoli Bawakami Pamaduda Amawagi President Wai Kunjarani Poire Lemerong President Ima Saraisam Memsa Vice President Ima Kumudini General Secretary TS Apabi Korgi Chairman Pulindro Koncham Amukogi Vice President Koijam Helen Vice President Dr. Norendro Thokjom na Tholi Bawatok Sing Matangda Wapang Kya Thamki Amukogi Executive Irom Odishi Mangang NEU COG Okram Nimai Amadi IEDU COG President Olendro Su Saruyaki India Lenga ki Mitta Kulai Paiduna Maitai Dalandaraliba Cookie Sing Udabana Maram Oiraga Police da Nauna Piriba Power Unlawful Activities Prevention Act UAPA 1967 Maitai Khaki Oiragani Haina Kundrakpam Local Council CPI Executive Member Amadi CPI State Councillor N Tombi Januna Pondorakli Wapamasi Kaibi Salam Dalaiba Imoinu Kaitel da Pangtokiba Kundrakpam Local Council CPI gi Yangkai Mathai Suba Conference ki Thoranga Marilena Pondokibani Tharamaduda CPI State Executive RK Manisna Lairen Jam Sumati Bala Lamyan by Irabot ki Tungi Lamba Veteran Communist Ningtho Kongjam Moirang Ningtho CPI Kundrakpam Local Council gi in charge Thiam Megan Singh Bana Sarugyaki Tharamaduda Sarugyaki Basingna Lamyan by Hizam Irabot ki photo da Laikatu Naikai Kumnaba Utki Tauranga Malena and Tombi Januna Makata Kibada Housing Manipur Lenga Liba BJP Lenga Asina Micham Miyam Ngakpi Bangam Dabasina Nasigi Mipamas na Lengakta Cookie terrorists in Matakta military crackdown to Akana by Assembly Session Pamduna Census to Jingada Mito Kando Pagitaba Hanato Micham Miyam Ngak Pangam Loidabo Orabadi Assembly dissolved Toraga Nona Mikal Pangtoklo Haina demand Tonaba Warep Lore Manipulengana cookies in the Kaham Tabak Sataduna Maite Madi Tankunda no my capsina mi halibasi Tignaba Honabada Queen Labadi State na Semba terrorist ni Harak Loitabaki Madam Laite cookies sing with terrorists on a loud automatic job action lokat Pagi Mahuta Manipur police na mi panning matam da Panabagi UAPA na Piba Power Pirak Libasi Cookie gi mathakta thabak tawba ngamgani thajade ek asna terrorist ki chaitheng phanglaba maitai da onselak kani haibagi thajaba leire haiki BJP hengakna tibani haibasi yamna na khaiseni aduna aikoi asigo malenga miamgi mengak na taba terrorism subka pengak se aikoi hojik leibagi matam sade matam maite aduna na khoi pham thado aduga alo bire mikat khangage ji aduga khoi miamgi daba afaba miut mengak pa haibado aikoi thamaji haibasi aising na thamjage Manipur Public Service Commission na Loba Handa ta Haidokiba Manipur Civil Service Combined Competitive Examination da rank 20 da pass Torakraba Thobal District ki Khangabok Tangkha Lekai dagi Lakisha Ningthaujama sung rank 56 da pass Torakraba Changayum Pham Cherapur Mathak Lekai dagi Muhammad Aman Nawaz okpagi thara amangasi KM Blooming High Secondary School Khangabok na sinduna
के हॉल द पांगथोक्रे कैम ब्लूमिंग हायर सेकेंडरी स्कूल दगी कुमजाली सिंगनी तरा अमसुंग लिसिंगनी तरा तरुकता मैट्रिक पास तौकिबा महिरोय अनि ओपगी थरमदुदा कैम ब्लूमिंग हायर सेकेंडरी स्कूल के फाउंडर चेयरमैन केएस मेंजर मंगांग अमसुंग स्कूल असिगे प्रिंसिपल डॉक्टर केएस रोमेन कुमार नमथंग चिना थौरंगी अथबे मिटुंग अमसुंग थौरम मपुइन सरुक याखी थौरंगी शरोम ओइना एमपीएससी ना लौबा कॉम्बाइन कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन दा पास तौरकलबा महिरोय अनिदा खुदोल पोट पिदुना इकाई खुमनबा उतखी थौरंगा मैलेना वांगांग बदा स्कूल असिगे प्रिंसिपल डॉक्टर केएस रोमेन कुमार ना हाई स्कूल अस्तगी होकिबा महिरोय लकीशा निंगथौजा अमसुंग मोहम्मद अमन नवाजना मणिपुर सिविल सर्विस कॉम्बाइन कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन 2026 ता माय पालकपासी स्कूल असना मतम कुइनदगी मंगजबा मंगलान अमा मंगफाउनोबनी हौरकलिबा महिरोय सिंगना मखोयगुमना होनबा कनबा खांगबा कनबा मदि डिसिप्लिन लैबा महिरोय अममम ओइदुना पुंसिदा माय पाकपा ओइनबा होनसी हाइखी Mission for Integrated Development of Horticulture MIT 2025-26 की मखादा ex officio project officer MIT Horticulture and Soil Conservation Bisnu Puna Sinduna hybrid vegetable seeds yenthokpagi thoram district office Horticulture and Soil Conservation Bisnupur ngasi pangthokre thoramadu district agriculture officer Bisnupur L Rasitombi district officer Horticulture and Soil Conservation Bisnupur S Susila Sanu amadi agriculture officer Soil Conservation Bisnupur Dr L Laisnana athoiba mitonglai oina saruyaki thoramadu Manipur da tholi beirang asnamara moiduna relief camp te leiriba IDP yauna beneficiary chani henbada French beans chilies huttons tomato thabi belandri amadi brinjal gi hybrid maru sing lemna yenthokhi loyena district horticulture office na December 2025 da maru marang yenthoki badu sinaduna inkhol koiduna khwaidagi hena sinjak pothok puthok pangamkraba best farmer takraba songthang khogendro khoijuman mayai lekaida selgi mana pidunai kai khumnaba utki agri officer El Rasitombi na phonokibada lomi sing na matang yoiba hena chathok legadaba makhalgi maru marang sing district horticulture office tagi lauraga amadi akhang ai sing dagi pautak lauraga pothok hena puthok na bohonachi aduga mathang chahida thana ba chara oinaba loba yaba makhalgi maru marang sing su khaktuna thamnana bohonasi haiki best farmer oina ikai khumna khraba chongthang khogendro na phongdokhibada department ki pirakpa maru marang thabag loena akhang hai singdagi pautak lauragadi apamba changda pothok puthok pangami maramasna thabak ubada natana department ka tanabasu tokpa yade haiki District Veterinary Office Bisnupur District asida leiriba yumda yokpa sa san singbo masa mau phana leinana ba pandamda masil marai naba foot mouth disease FMD leina dagi nga thona ba lemna FMD vaccination tobagi paring naina chatharakpa thaurangi charo amo oina handak tere suba tangkaki oina chathagadoriba lemna FMD vaccine kapthokpagi thoram asida district asida leibiriba sa san sing loibiriba silinau singna isa gi sa san singbo lemna FMD vaccine kapthokpiu isa sa san sing masa mau phana thambada mangjanguna section tharang lakhomina horasi haina Dr T Vidyarani Devi Joint Director District Veterinary Office Bisnupur thadarakpa charol amana hairi Thobal district ki manung chanba ukhongsang dagi maibam koibi lekhidabagi kunthani palak suba ningsing thorang asi let maibam koibi memorial committee na silaga ukhongsang mayale kaida leiba koibi kaithel da pangthokre ngasi ki tharamadu da UNL ki hanagi chairman ningthemsa sanayama megana athebe mithung lekhidrabi koibi ga nakna loinaramba M Joy Elias Nungyaina akhanaba lengbirak pamasung sikhong GP level ki chairman maibam ningthem pichak na thorama point sarugyaki lekhidraba maibam koibi gi ningsing nungbida athobe mitungna lusinglaga sarugyaki ba miyamna mit ki pigaloyana highlight katunai kai khumnaba utpa sembi ba mapugi mingkhai sonduna lari haiba amasung laikhidraba koibigi maramda khananena bana ngasi gi tharamadui mapungoi ba saktam sing oiki ngasi gi tharamadu da thobe mitungna sarugyaki ba ningthemcha sanayama Elias Megan na haikibada maibang koibi asi yamna mabukchel sengba kathok pagaloya thabak toba mioi amani haina singthaki mahakna hai India si malengi democracy chatpa khwaidagi chawba lebak oirabasu samna
democratic oiba khongjang changsinjaba singbu yamna sathina namthabibagi thong hek tawduna lakli sijinadrabasu yaba military force sinaduna namthabagi hainabi leiba lebak ama oirakli masagi maramdi matam sangna India se British kilolam lengak makhada kuina leirakhibana maning tamlaba India na matau tamlakpani Ekoi punna hingminabagi iho ama yamna mathau tari ekoi gi pothong nei sai iromdom lepa ngamjana ba hona batari ngasi di aigi haiba wakhalona sina mang tharaga leba khunai amagi saktamda ekoi leiri ngasi gi khunai se sel gi khunai oiri chenjau paiba capitalist singi lenga oiri aduna asigumba phiba masida mayam punna hingminabagi wakhalona du thugairaga aigi haibaromda laknari bani Manipuri khunai study masigi akanba sapu lei ekoi punna hingminabagi lambi puthoklaga thabak paikhatpa mathau tai mahakna makha taraduna laikhidraba koibi sanababu yokhat lambagi wahanthok ngasi su sauna leiri sanaba haibasi sumnagi athoi hen tanaba dunate lamchat sembani haiba wafamsu mahakna thamki Haukiba April Kumarida Wangjingi video Sangaba Numita Haukiba Miyangi Ihoda Security Force na Kablakpa Nongmai Maruna Pan Badagi Ras Medi City da Laikana Duna Lairiba Hairok Bazar Elangbam Leraktagi Elangbam Nandabirgi Layeng Bada Mateng Oinaba Haiduna Hairok Praja Singi Mahut Sinduna Hairok Apunba Club Amadi Hairok Apunba Mera Paibina Sinduna Mateng Pangkre Hairoki Praja Miya Amadi Tentha Mera Paibi Wangbal Mera Paibi Salongpam Mera Paibi Athokpa Mera Paibi Singna Yumthong Kudingdagi Angamba Sel Khaiganaduna Wangjingi Video Office Sangabada Thokiba Miyangi Hoda Security Force na Kablakpa Nongmai Maruna Panmadagi Hauze North Aosida Laiba Ras Medi City da Layeng Jataduna Lairiba Elangbam Nandabirbu Mateng Piba Siga Marilena Paumi Singunabada Hairo Apunba Club ki President Wahengbam Jiban na Haikibada Ngasi Elangbam Nandabirda Mateng Ngasi Panglaba Matung Makhatana Numit Aduda Sopa Nanglaba Police na Phubadagi soklaba singdasu mayumda zatuna mateng tawgani maroina hairok praja singi maikaidagi thodota nongmai kapkiba security personnel sing adugi mathakta inquiry tawbiyo haina lengangta appeal tawrakli loinana numi aduda miyoi kayama FIR panki Marilina ba authority na condition mata yaudana miyoi sing adugi mathakta pankiba FIR kakpiyo madi asokpa singbu mateng pangbiyo hairakli Mateng Khongcha duga Marilena Elangbam Nandabigi loina bina haikibada maki mapuroiba masa khara phagalagasu wa ngangbadi yadri hayeng specialist doctor ama laktuna check torgani haiba wafam thamlaki panbayai April kumathoida hairokta thokiba thodo adu Wangjing video office chief minister na sangagani hairakpadagi khoisaunaraba miyamgi lamdamasta tangdu leitadana leitring ngai cherak asida Karigidamak Sangaga Doribano Haina Miyamna Honarubana Idana Lambi Thingba Yauna CM Changba Yaroi Haina Athingba Pikibani April Kumathoida Sangabagi Thoram Pangthok Tringagi Nongma Walingaidagi Hauna Miyamna Thingbai Khongjang Changsinkibani Adubo Numit Aduda Nampuda Laktuna Sanganaba Honabadagi Miyangi Ihoadu Haurakibani Apun Maya Pabina Imung Tarapti Pagat Pungok Jadi Loina Aftopalamdagi Wangbadagi Lakpi Maya Pabising Topamdagi Lakpi Maya Pabising Chom Maya Pabising Tentha Maya Pabisingu Nandabigi Amasing Sholi Vimung Pimalik Taraptagi our hero Apun Club of Maya Pabina Tagats of Pundoset Hauzerebada Maroepa Amukana Pijari Chief Minister Yumnam Khemchana Manipurdagi Hasatkadaba Singh Lamthakre DIPR Manipur Fact Check Haiba Facebook page ngasi launch tawkre Loinana Trong Laubi Thaudopu Yaningdaba Phonotuna ngasi su wakat mifam phamki ngasi gidi paudam pijaba matang ase loisinjare miyeng tabiri basing bamukana khuramjari